Могли сам не бит, не добре было. И се вам шенери хеде бит. Шенери аминдит. Оце си гласо сло, на се буве лиси топографи с проекти. Аузис комплекси. Кам за дебули гуак. Че имам пати цемуле буги каркаси. Каркасули. Бетонис. Каркасули, гибатон, каркасули, холот. Нега цуде були мина бочко си арарис, бетонис. Аузе бис гагвачи нияда. Ама су баши гансакоте були мотхони лебит, хо? Сахуравзе. Ай монолич, хо? Ай сми мартулеба киде. Продавича ют хоме, та дар иди. Ай коммуникация би шаколеба. Шаколеба им шет ховаш, миту метр шо са гуакса. Гвизлеба, сашолеба. Кедрис хуак их не боузах, санты метри насква. Мокси ва шуваш, аравита проблема са царбоган. Не сама собаш. Ол барин греве бис гареша икнева. Ратома се ми тоа е фасун ке бис галаге басу ке гуаукс ницо деба ганати леба сами фасун како ех неба ганати леба Давиц, јас ми мартул леба сходжеру ваше на метамере уангрејот јас ми шегвит харато ми туме дешо са тани шо леба ети гуа гавана тут ама со ваше за мери са огонеш могуни ли ехо ге цо де були лед ганати леба михалот не ге цо де були карета та ара буди ја небе хо пропустит ромали са специвши ке деба нахивари чарчове бис амоге бар исвис во са арматура амогли джот Ама со баши, че дема холод ганатеба, ганатеби ше саба мислят, ай кабели чаколе боли гуак, го праши. Ес процеси, треван делен процеси го ехе неба, еми садо. Кака сим тлина ше игреба, та хвале, хвали к неба, ки бат оно гет, да смис процес. С киме воле аузи го ехе неба, ше саба мислим, от сулобис гуак, ами то. Ара со дес, ара парапери, га дамете боли, арон кфонес, ер цали с кимери, сами са веге зоде боли, джета парсунка, трапи, хвала пери го ехе неба, сапи траси го ехе неба, ай ек зона ше. Ekali sa filtracijo, kremot. Ja mi to nisano, mi ori sartu zgojkenima sa filtracijo, martu akola pedikenima kremotan. Našo sa filtracijo zgojkenima ovdje kremotan hrvez. Eri cali pati cemoli skimerili, eri cali pati cemoli trabi. Trabi holi cali s kompleksuri, na idani cali s holi sistemori. Ezo sad sami cali parsuka. Ama su baši, svak mi stinca zeva, ništa vsi ima su. Eri procesi ali smo kceoli iz. Про да се бисмотеше, не го гахотел да бада, оке гам за дебели бикне, оке комуникација бисмотис. На тоа масара хо, акурато луба, пати зубари, сам се сачело, про миле би ардава знело, таа ми тоа гуак. Хо да му шаве були раше путули, ги цуде були каучу писе бованет, и батоно, акурато луба, усили беле, бетоно шас мизрос, пати се моле ма, ај кога спицуше шо ние, шо мели халкија, ки батоно шо мели халкем, шо мели халс, хо се терти ми орису гир, таа ми тоа ми и акурато лат, кут хинар моколе були. Бетонис час ми спасеш пецвиш земо на дагрис албатобит ки батон шелеба да зјанис мана нелла кутхинар моголеби ше сабами се тоца уге шејсеба да шејсеба да мили даждеба да мили земо да туна суке сага зори сами 4 хо 10 сантиметра на пецвиш да спиш ше сабами се мас уке харвизионоба агар екнеба физикура тој екнеба да магитомас да магитомас мигебуле ет процеш мокси во емиса расаш не ништо не расаш холодам холод Упријате соба и саак, има тоа упријате соба, зошто таа ми се упријате соба и сааро, само шаос, после се ми миди с циин, циин на циин, хо, ама соба ше рави се, ше тава зеба, ким конда, да че ми, када са хет идам, ави се шо ние ли, хо, ај, ар се бул хет дебзе, него нега са куте булат, ај, и китам хари со цава гир деби, тај, гава га тепти, егри цуте бул стационал, гидро, гидро бокс, о, ем шо ние ли ад гилик не бол, ај, ај, гада маш, ави се, бала са Фантазија да таму одиене како што снимара, ја е када маш, ихне мада, шуени ери, хо, ај, рави се, од кад си ја шуени ери, ери тоа дебули, хо, идробокс, идромодуле, чакузи, хо, чакузи ера, ја миксија, хо, веќе, и сари спро идромодуле, а идромасаж, не маги тоа, сами шуени ери, хо, адгили за вода, маги са шоле, бас, мора, кој на стави си, фантазија би како што снимара, мотхонили, бачу, хорот, мотхонили, бас, вакали би, там кој ти беше саба мисат, тавар ја уе, гос, там кој ти, макопили, Таа ми дурба суке, а се були сакита специјални суке, да се багуваш. Пиеле процеси кој не е, змиеле процеси суке. Карка си гам за дебулија, шејкле ба дрвон дебул процеси суке. Или тоа дебулија, ке гаре таа павука, та холарис да спец процес. Ше се бамиса туке мере да булуе му сакиса. Пиеле дурно трго сколотис, трго сколотис, а се були хеде бидан, нам кафио. Час ах нота земец, ќе ќе роби дроби, таа ќе ше добиви. Кетри да бати осани, помош ако драмде. Thank you.
Gerek yine olur. Kesinlikle kahvaltı yapalım. Ben de bedava yapıyorum.